Дала дийнахь а, буса а вайна тӀе хӀун диллина? Пхи ламаз диллина вайна Дала. И пхи ламаз вайна тӀедиллинарг мила ву? Дела вуй? ЛадогӀа. Делан элча волчу цхьаъ вогӀу, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа керста стаг. Цо олу: «Ша дийнахь ши ламаз дича ахь ма гитахьа, ша иман дилла», олу. Цхьанний бакъо яц, даже Делан элчанна бакъо яц Дала тӀедиллинарг дӀадаккха. Ну, Делан элчано цигахь дешнарг хӀун ду? Политика. ХӀун политика? Аса стаго боху: «Ша иман дуьллу, ша хьуна тӀаьхьа возу. Единственное цхьа условие хӀун ю? Дийнахь ша ши ламаз дича шен ма гита», олу. Цхьа а къамел дац Делан элчано. Мегаш ду. Хьан волу, марша вогӀу. Иман ма диллинехь, тӀаккха ша метта ма вогӀу стаг. Кхетий? Цунах олу политики. ШолгӀаниг вогӀу Делан элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Шена дош ло, байӀат деш ву и шиъ. Делан элчане боху цо, шена байӀат ло. БайӀат хӀун ю? Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам. Ас и дийр ду, ас къобалди. Договор доккху цу шиммо. Шена дош ло, шеца байӀат е. ХӀун байӀат? Ша иман дуьллу, единственное цхьа дош ло шена. Договор. ХӀун договор? РукуӀ ца деш шена, ламазехь рукуӀ а ца оьцуш, сразу сужуде гӀойту ша. Чекхдаьлла. Только иман дилла. Ца гӀо? Иза политика. Делан элчан дин дойзу, цуьнга хьекъал ду. Делан элчан политика ю, цуьнан йилла хаьа и дин. Цундела олуш хилла хьаьжас, Дала къинхетам бойла: «Жима зулам дай, доккха зулам юхатолаш», олуш хилла. Аллаху акбар, къамел ду. Жима зулам ду, доккха зулам ду. Оцу шиннах цхьаъ дан дезаш ву. ХӀун дийр ду ахь? Хьаьжас боху: «Жиманиг дай, и доккханиг юхатолахь», боху. Делан элчанна тӀевеана и стаг вуй, шена ши ламаз магаде, кхидолу ламазаш шега де ма ала. Вай цуьнга хьоьжуш и жима зулам ду, амма доккха зулам хӀун ду аьлча, и керста волуш висар ду. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна бакъо ца еллехьара, и керста волуш висар волуш вара. ТӀаккха хӀун олу Делан элчано? Иман диллинчул тӀаьхьа меттавогӀур ву олу, кхетий? Цхьа толчок ма еза. Вайна хӀун моьтту? Вайна сразу стаг меттавогӀур ву моьтту. Бакъ дац и. Вай сразу хӀокху дуьнен тӀе мел дина тӀедуьллу. Бакъ дац и. Масала, стаг къаькъа молуш ву, сигарка уьйш ву. Сигарка кхочуш ма гӀо, къаькъа кхочуш гӀо. Масала, стаг наркотикаш, таблеткаш дууш ву, къаькъа молуш ву. Наркотикаший таблеткаш дуй, церан кхочуш ву, уьш дитийта хьажа цуьнга, пока къаькъа дита. ХӀунда аьлча цу шиннах доккханиг мила ду? Жиманиг, доккханиг мила ду? Доккханиг наркотикаший, хӀун ю, цо лелош йолу и таблеткаший. Цара инзаре талхо стаг. Цундела йолу динах кхета деза вай.